Ode 1. Septembre. D'entre tes frères, du fond de l'an, qui dorment, côte à côte, et attendent, visage d'ombre au profil clair, septembre. Tu t'es levé, heureux et lent, entre les heures endormies. Tu t'es levé d'entre tes frères, les mois morts, qui séjournent et qu'on oublie, l'un avec sa couronne d'or, et l'autre son bandeau de feuilles mortes, et l'autre avec son sceptre de fer, et l'autre avec ses corbeilles. Aimé, le blond, qu'en souriant réveille, avril qui, fleur à fleur, l'enlace de guirlandes. Septembre, tu t'es levé vers moi qui marchais en pleurant, le long de l'an. Les pampres roux saignaient au-dessus de la porte, de ton verger d'arbres et de vignes. Les feuilles montraient l'or des fruits. Le vent semblait le pas de l'heure qui s'enfuit sur le bassin d'argent que son pied gratigne. Et les jours, à seau clair, puisaient au puits l'onde du temps où se miraient leurs faces lentes. Et l'on voyait s'épanouir dans le silence les palmes des jets d'eau et les cols blancs des cygnes. Si j'avais su qu'ainsi, au détour de ma vie, tu te tenais debout, là-bas, au seuil de ton verger de vie, sous tes pampres en entrelacs, avec tes fruits de pourpre et ta bouche bonne, ô fils calme de mon automne, si j'avais su le doux chemin de tes fontaines, le doux chemin au bout des haltes de la vie, si j'avais su, je n'aurais pas trempé mes mains dans la cendre des crépuscules, ni heurté de mon front la porte de l'hiver, ni pleuré des soleils trop rouges sur la mer, ni sangloté du chant des flûtes qu'avril rieur gonflait de son souffle nouveau, ni compté, or à or, la chute des feuilles lentes dans les eaux, ni suffoqué de tes soirs chauds, été que le désir baise sur la bouche, avec sa bouche, amère et douce. Mais j'aurais dit, septembre, septembre, ta douceur est là-bas qui me sourit dans l'ombre, et l'amour sur le seuil avec toi vient m'attendre. Je vois votre ombre, double et charmante et qui s'enlace sous les pampres, et j'entrerai, au doux septembre, en tes vergers, de cygnes blancs, de fleurs, de fruits, de silence. Ode 2. Les heures de la vie chantent et passent, debout et double, en guirlande, de joie ou de tristesse, forte ou lasse, et leur maîtresse, la couronne des jours, un à un, et s'enlace. Une, parfois, d'un geste qui sourit ou d'un geste qui pleure, porte à ses lèvres qui les baisent, la fleur de son extase ou la fleur de sa fièvre, durable ou brève, et toutes chantent et passent par les mains unies. Ce sont les heures de la vie, les heures du passé songent dans l'ombre, les diadèmes d'or cerclent leurs cheveux sombres, leurs robes sont graves de pourpres anciennes, assises dans l'ombre, elles tiennent de vieux miroirs pâles et ternes, où elles se mirent longtemps, et se cherchent toujours et ne se revoient pas. Parfois, elles parlent tout bas. On les entend chuchoter comme un bruit de feuilles mortes. Elles ont des clés qui n'ouvrent plus de portes. Elles ont froid comme d'être nues. Chacune se sent seule ensemble, et la plus vieille boit de sa lèvre qui tremble, au cristal une coupe fondue, une eau de larmes et de cendres.
Les heures d'amour sont jeunes et belles. Les voici toutes. Regarde-les. Que leur importe l'ombre ou les cieux étoilés. Le doux soleil au fleuve et l'averse à la route. Les roses d'autrefois, les épines d'alors, et les robes de pourpre et les couronnes d'or. Que leur importe le miroir, la corbeille et la clé et la porte. Regarde-les. Elles sont toutes là, couchées, chacune seule en sa pensée, aveugle, immobile et belle. Mais l'amour est au milieu d'elles, debout et mystérieux tout à coup, dans l'envergure de ses ailes. Il chante nu au milieu d'elles, et toujours, chacune en sa pensée entend chanter l'amour. Ode 3. Je t'ai connu, cher ombre nue, avec tes cheveux lourds de soleil et d'or pâle, avec ta bouche de sourire et de chair douce. C'est plus loin de mes jours, là-bas, tu es venu, au bout des vieux chemins de blé et de mousse, le long des prés, au bord du bois, alors que je suivais la sente et le ruisseau, joyeux du ruisseau clair et de la sente fraîche, et qu'à mes mains, entre mes doigts, la fleur cueillie à l'herbe épaisse était toute moite de rosée et tremblante de l'or d'une abeille posée. Au temps d'avril où les roseaux chantaient d'eux-mêmes auprès des eaux et des fontaines, au moindre vent. Je t'ai connu, assis au porche sur le seuil de la vie, du songe et de l'an. Jadis, toi qui, du seuil, regardais venir l'aube et tressais des couronnes. Je t'ai revu, cher ombre nue, avec tes cheveux rouilles d'or, graves de tout le poids de leur automne. Le vieux vent d'Est pleure dans les haies, lourd d'avoir rôdé l'aile basse. Le pampre se dessert au tronc qu'il désenlace, et la terre s'éboule au talus qu'il était. La joie est brève et l'heure passe, et chacun marche vers un autre qui recule, et la fleur de l'aurore est fruit au crépuscule, et le fruit d'or du soir est cendre dans la nuit. Je t'ai revu, tu étais nu, comme à l'aube où je vins par la route des blés, moi qui reviens vers toi par le chemin des chaumes, avec le soir qui tremble et le pas de l'automne, aux échos de mes vies auriez le printemps. Que vas-tu mettre aux mains que le retour te tend? Car j'ai perdu le bol et la bague et la clé, et la couronne en fleurs d'espoir d'où j'ai senti, feuille à feuille, tomber la rose et le laurier. Le pâle s'est rompu à l'anneau desserti, et ma voix de nouveau hésitait à te prier. Car, debout à jamais, le doigt sur la bouche, comme pour écouter l'écho du temps qui fuit, ton silence obstiné, patient et farouche, regarde venir l'ombre et pleure vers la nuit. Ode 4. J'ai vu le printemps nu rire à travers l'avril, avec un rire si doux, si tendre, si puéril, que l'écho l'a voulu redire, d'arbre en arbre, d'heure en heure et d'aube en aube, et chaque rose s'en est épanouie au faîte du vieux mur, derrière qui passait avec ce rire pur,
clair printemps léger de brise en ses ailes, et s'en allant par le chemin, prompt à répondre à qui le hèle, de la voix ou de la main. Enfant qui chante ou vieillard qui chantonne, il portait pour bâton et cèpe de l'autre automne, noueux, mais qu'en guirlande de l'an nouveau. Il allait vers l'étang auprès des vertes eaux, sont les roseaux. Mais pour bien l'accueillir, j'ai fait, et pour lui plaire, du plus vert des roseaux la flûte la plus claire. Été, tu dors, en l'ombre douce à qui hélas repose, car ta joue est moite sur ton bras, et dans la paix en fleurs de l'herbe jaune et verte, un épi tremble encore à ta main entr'ouverte. Ta faucille d'acier finira la moisson, pas à pas, jour par jour, avant qu'à l'horizon, ce croissant incurvé soit une lune pleine. Mais le temps passe, je vois déjà dans la fontaine une feuille séchée, vois la fleur flétrie. L'ombre des peupliers tourne sur la prairie. La nuit s'achève et le soleil, été qui dort, de ma flûte d'argent va faire un roseau d'or. J'ai vu l'automne souriant à travers l'ombre, de son voile de brume et de soie, en robe longue, mains lourdes, pieds saignants, front qui ploie. Elle marchait le long du mur des treilles hautes, et quand ceux qui cueillaient la grappe, et les autres qui l'entassaient au corbeil large, où elle est, deux à deux, employant sous la charge, l'appelait en passant et lui montrait la grappe. Elle baissait la tête et ne répondait pas. Et, lentement, mystérieuse et souriante, demi-morte, demi-vivante, et comme toute à quelque songe, elle levait la main et faisait signe, vers l'ombre, et elle allait de vigne en vigne, de fontaine en fontaine, toujours plus grave et plus hautaine, l'écoutant par-delà la saison et le soir, la bouche de l'hiver pleurer aux roseaux noirs.